Pamiarsa, panyarengan krama kadadosang prasarat sajeroning makudang-kudang pamargin nepasin COVID-19 pamekas ring Bali. Rasa eling nglaksanayang prokes sagilik saguluk krama adat nglawan pandemi musti katincapang, napi malih wedar gatra kaon vaksinasi COVID-19 ring tengahing krama. Pandemi ring Bali durung matilar, panyarengan miwah rasa eling krama kantos mangkin janten kabuatang pisan. Napi malih mungguh ring media sosial akeh wedar gatra kaon indik virus corona. Tios punika medal varian anyar virus corona sane kakantenang dangan pisan nglahlahin. Pamargin inucap taler kadadosang pamargin olih krama adat Desa Adat Demung, Kabupaten Tabanan. Bendesa Desa Adat I Ketut Sukabuana nlatarang, yadiastun ring pangawit pandemi, wewidanganipun ngranjing zona merah, nanging kadasarin pikayunan sane kukuh tur rasa sagilik saguluk, nangiang rasa eling miwah panyarengan krama adat, paiketan dane miwah sane mapaiketan sajeroning nampenin COVID-19 ring Desa Adat Demung, rauh mangkin sampun prasida nadosang Desa Adat Demung zona hijau. Kami memiliki kiat-kiat tersendiri. Artinya, khususnya di wilayah desa adat, kebetulan kami berikan suatu kesadaran masyarakat dan mereka memiliki kesadaran yang sangat kuat. Apa yang menjadi arahan daripada pemerintah itu senantiasa kami ikuti, senantiasa kami sosialisasikan ke masyarakat, dan astungkara masyarakat juga mengikutinya dengan baik. Sehingga dengan demikian, sampai saat ini, walaupun dulu pernah di awal-awal tahun 2021 itu pernah dalam kategori merah karena cukup lumayan juga yang terinfeksi, tetapi berangsur-angsur berkat kesadaran masyarakat sampai saat ini dan bertahan sudah cukup lama, dan semoga ke depannya tetap bertahan, kami di Demung sini ada dalam kategori zona hijau. Lianan punika, panyarengan desa adat miwah desa dinas kabuatang antuk nyokong tur ngicen pangruhan majeng krama, mangda sida ngraksa ring tengahing pandemi, tur maning setata disiplin ngamargiang prokes. Juliana miwah Eka Puja, Bali TV.